Ai, jotono no dipor sari kaham. Tabuk almost like 2:30. Norok jotono sio. Tini YTF bai kaisa joto Gumoti district o shutdown yakhaba. Chwng joto Gumoti district ni entire offices tongmano tala rwjakha. Tamni bai tala rwjakha norok jotono aboni issue saimano. But kwbangma borok omono twi confuse wngwi tongo, tini simi da paisinai khwna khe tei kwrwi khe da hinwi. Ang sanai chini joto lukurokno, chini takhuk bukhuk chwngno, je ani Facebook live nai tongnai. Tumuno Government of Tripura obono twiwi serious ya, yakheba obono lightly issue nao hwnkha hwnkha khe. Chwng tini naising tongnai, tini naising tongmani bisingo Government of Tripura tam khai khaiya. Chwng abo naisingmani pore press conference ni bisingtwi sai rwnai. A jorao tai Gumoti district ni DM simi office tala wnglak. Entire joto Tripura ni joto district tongmani wngwi mano. And tala simi ya, road blockade wngwi mano jaga jaga o. So abono ang koinai, don't be panic. Kuno ta wanadi, chinta khai nangya. Chini protest, it will go on, hai se. Tamni bagwi chwng tini protest khaina nangkha. Bui baksa wansugo aswk chikonsa issue ni bagwi ja tini DM office tala nangkha na ba aswk chikonsa issue ni bagwi ja tini sara Tripura o officials rokno tala rwna nangkha na hinwi kubui kwbang wansuk mano. Point is not that. Point wngkha tamni bagwi mo hai sadharanto DM chini bubagrano sak nangya wngnani nang. Tei chini TTAADC ni Honorable CEM, chini chariphang adongni okra. Bini upore tamni bagwi bo omo khe insult khaiwi misbehavior khaina nang. Main issue abo hai se. And main issue abono je public servant hwnjaknai rok, omo hai DM rok future o chwng nangya chini entire society o. Future o chwng nangya omo hai DM no chini jekunu onyo district o. Future omo hai DM nangya jeta highly attitude gwnang rokno hai se. Omo hai DM rokno chwng naslero chini bagwi, chini society o omo hai kuno chwng dorkar nangya hai se. Abono chwng kaisa message pass khainani muchungo. But tini ang sanani naimani khe hai se, why always sal brum brum no o je Jonojati Morcha BJP ni hwnai rok thaisa kok bo tang kuno bagwi saimaya Tiprasani bagwi, whether it is about Roman script, whether it is about land rights, whether it is about Tiprasa Accord, bebak chup. Tini ang muitu mano, chini party ni president sir Bijoy Kumar Rangkhol samani no ang muitu mano hai se. Jephuru chini airport ni mung Rabindranath Tagore swnam phuru, chini joto Bidhan Sabha ni CPIM ni MLA rok, je chini MLA rok jotono bukhugo twi kuplung, bukhugo chain rijak. Same thing tini bo haino BJP o tongwi dophani kok saimanya hwnkha khe, saisung sak bekti kaisa hamnani bagwi amo hai party khai khe tamo wng chwng? Dophani logi rwnani bagwi, dophani kok sanani bagwi chwng a sujuk, a sep, a party o se kwrwi hwnkha khe, ang khe sanai nwng ba sak sak hamnani bagwi nwng party khai ble, sak sak ajinani bagwi, sak sak tongthok tongnani bagwi. Not a single BJP jonojatini ek jona phano tini o DM ni twi je chini bubagra wngwi tongmani, abo chwng tini nukya hai se. Tripura o tamo bai khe Tiprasa rok abono belai khe wanao. Aswk khe politics no torjakma bai nijini dophani, nijini dophano chwng siniliya hai se. That is the reason, reason abono chwng buini dopha bai chwng thwngjagwi tongmani, buini dopha bai chwng kachirepjagwi tongmani, buini dopha bai chwng swklwkjak tongmani, obo se reason hai se. Abo mano I am very much proud. Tini ang sak sak belai khe kung chugo hai se. YTF ni platform, Bubagrani under o leadership o samung khainani manmani. Omo tini belai khe kwpal kaham se ma hwno hai se, dophani bagwi kisa swk phano samung khai manmani. Jodi no o jaga bo dophani bagwi kunu kok samaya khe tongya hai se mohai party o bo. But reason nini dopha o no nwng torjakya hwnkha hwnkhe BJP, CPM, Congress khai tam lab nai. Thik ache, Jitendra Chaudhary, leader of opposition, bo kok saka. Congress ni kok saka. But why not a single BJP Janajati Morcha? Omoni twi kaisa phano kwrwi. Lachiya da kisa phano. Sak sak, sak sak BJP Morcha, Janajati Morcha ni soi kisa phano dol lachi dophani bai kunu phano ekta single kunu contribution ri maya. Jephru bongni Chief Minister Manik Saha saka chimino, wa, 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 abo swng lai sinai. Jephru kun man saya, abo tei kun khai maya. Tongwi maya hai janglam hai jaga o sujak kok clearly. Je jaga dophani kok sai manya, dophani bai kunu contribution ri maya hwnkhe, am hai party no lathi ri ka phaidi hai se. Tini norok Janajati Morcha wngwi BJP o tongwi to tiphano norok BJP no pressure khai hwnkhe, a buini dophani leaders no norok pressure khai hwnkhe, it may got affected. Tini hai kheno aro tongwi no swklwk jagwi tongo hai se. Kuno lab kwrwi hai se. Nukha bole 25 ta bosor CPIM ni amalo CPM rok Tiprasa no dophano thwngwi 25 ta bosor rajutw khaikha aro hai se. We are tabuk chwng tabuk mokol kanaiya, khunju nathongya. Jotesto sibo, jotesto nugo hai se. Chini dopha o tamo wngwi tong. And jora tong sini omono bo thik khaimani ang hwnkha hwnkhe. Nini dopha emon je tola kwlwgwi thangano. Aphuru nwng kha sipano nini dopha tei kuchuk kaglak. Amo hai jora phainai hai se. Home Minister Amit Shah saka, Bangladesh rokno, Bangladeshi tei Rohingya rokno 30 din ni bising joto India ni detain khai deport khainani bagwi. Khorok bwswk kok saka. O choba bo chwng phunuknai hai se. O choba paigina, o choba bo chwng YTF phunuknai, norok nuknai hai se. YTF, TWF, Tipra Motha, o choba bo chwng khainai. Onyo jak khaiglak, para amchaio, bui khwnaya, bui nukya jak khaiglak. Main capital Agartala o khai phunuknai chwng norok nuknai hai se. Agartala ni main capital no Bangladeshi go back, Bangladeshi go back hinwi chwng chirikhogano. Tini baksa baksa ani o live video nukmani pore Janajati Morcha ni kwbangma leaders rok norok salai phano norok allowed khaijakya hai se. BJP khaibo dophani samung khainai khe khaimano. Hai phano sak sak hamnani bagwi, sak sak MLA vote bachana bagwi, sak sak MDC bachana bagwi ticket simi hamjagwi tong kun lab kwrwi hai se. Ang baksa baksa salaio. Bwskangni ADC chongbari hwnkhe BJP joto ADC capture khainai hinwi. Tiprasa jotesto sio. Sabono vote rwkha hwnkhe, sabono Tiprasa ni bai kok sanai jotesto sika. Jeswk phano rang bai, jeswk phano ri bai, jeswk phano tender samung rwma bai, abo tikiya re, abo tikiya. Abo permanent ya hai se. Nwng je kwthang tongsak, nwng nini dophano contribution kwrwi kwlangdi, aphuru dopha, aphuru dopharok nono jese kuna phan tongni nono rutugwi kariwano hai se. Nukya waisa phano. Roman script twi bar bar, bar bar, bar bar chini Tipra Mothani joto honorable MLAs rok Bidhan Sabha kok sao, kintu thaisa phano aroni bo BJP ni chini Tiprasa MLA kaisa phano kok sanai kwrwi hai se. So this is the reason. Tamo politics khai Tripura bo. Buini dopha o thangnai di hai se. Buini dophani bororok Tripura no bade karwi entire North Eastern state o thangwi bahai khe politics khainai di. Borok swkang jani, jani jani dopha, jani jani ingkoni bagwi, jani jani jatni bagwi, jani jani dophani bagwi borok kok sawi borok kuchuk kao hai se. Amo develop bongo. Hingke aswk bo chwng tabuk siya hwnkha hwnkhe sak sak khoroksa khoroksa baksa MLA wngwi rang puji ajiwi building no kotor kotor gari kaham kaham, ha? Amtwi hai simi se uansuklai tong ble. CPM ni to sanani kok no kwrwi kha hai se. Tiprasa no joto ni sai kwpal ni birman swkak ya khainai khe CPM, amo no guarantee. No tini o generation o poito Tiprasa rok BJP o tongtwtwi gari khungsa mani gurinani bai rijak tongkha, aswk bai no tongthokwi tongma bai hwnkhe abo nini sara jibono maya hai se. Party, kuno party permanent kwrwi. Bebakno temporary hai se. Borok mwnwi bo kebo immortal kwrwi, kebo mortal kwrwi, jotono immortal. So aboni baino nwng jotesto siwo, jotesto saimano hai se. And chini borok tongmano mohai khe mang tongkha hwnkhe in future. Last o tini je o mane status chwng Tiprasa rok man tongmani, oboni se bo type of status man glak a jora phainai hai se. Abo norok nuknai. Don't think abo wng glak. Sure wngnai abo. Aboni mane bubagra chwng naio dophani bai thansa khe ekloge fight khainani. When we fight together, we can achieve something. Chwng jephuru thansa khe chop wngnai, chwng mungsa mungsa manai hai se. Kintu chwng manya, chwng choba khaiya thansa khe, aro bali sali ni kaklai hwnkhe, kuno manani ta aswk di. Chwng tin nugo chini dopha o Tripura haste o Tipra Motha, YTF, TWF bade kebo onyo organization aboni twi fight khaiya. Just for political mileage ni bagwi kisa misa kok sai phano wasano. Kintu bwkha bai kebo khaimaya. Tini chwng nukha, abono ang thaijing ma sao. Chini Bijay Kumar Rangkholni sir ni kok rok chwng ma sao. Borokni contribution dophani bai aswk hamjakmani bagwi borok simi chwngno success khaimani chwng koyekta chini issue, koyekta chini points rok chwng nugo hai se. Abono karwi National Party khaiwi tamo chwng tubui mankha Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi. Zero contribution. Hwnkhe tini omo khe fight khai tongma jora bo logi rimani hwnkhe norok amo hai BJP rok, BJP Jonojati Morcha phano hwn tongdi. Don't think that nwng manano hwnwi hai se. MLA wngano, MDC wngano, dophani bai kok kunphang kok saimaya hwnkhe ulo last o bata chai tongwi, bata simi cha chawi a bata bai ok pungwi manglangna. Swraimung chai si ma thwinai nwng hai se. Do you think swraimung nanglak diba Tiprasa rokni? Tiprasa no thokiwi, Tiprasa no swklwgwi nwng tini MLA MDC phano wngkha. Nwng uansugo swraimung nanglak da hwno? Dophani swraimung nangana hai se. Thani swngna tini khoroksa jeswk phano moha BJP ni jonojati ni moha leader kotor. Dam dam tong bini. Agartala thani, Golbazar thani. Aro nwngni chehara nukha nono buisanai nwng Tiprasa. Aro nono swnglak nwng CPM da khai, BJP da khai, Congress da khai nono swnglak hai se. Nwng kintu uansuknai nwng Tiprasa. Bubagra a direction bai chwngno lead khaio. Amoi tini jotesto, jotesto sara Tripura bo Bubagrano logi rwui, thansani mairo logi rwui jotesto YTF fight khai tongsa. I really appreciate. Ang belai khe borom ma rwo hai se. Chini YTF ni sikla rokno, TW ni chini buma bodol rokno, Tipra Motha ni chini parents body rokno, chini senior leaders rokno, bongni under o, bongni o platform o chwng samung khaina bai belai kha srango hai se. Why? Tamni bagwi kha srang? Dophani bagwi mungsa se khaida mano. So all these things, omo hai chikon chikon issues rokno twiwi ekta phano na Roman script ni kok sajago, ha? Na development ni kok sajago. Kichu kwrwi hai se. TTADC bo ancholik party ni obodan. Tini je BJP ni, Congress ni, CPM ni, MDC vote bachana lumphang lumphang tongnai rok no ang sanani muchung hai se. National Party khai obodan tam tubkha. Sixth Schedule Autonomous District Council, TUJS ni andolon bai chwng Sixth Schedule tubu ancholik party ni bisingtwi. Tini hwnka ADC vote phaikha hwnka vote bachawi MDC bata chana khe swrang laio. Nini BJP ni borok. Nono aphuru to no sabule National Party rok. Aphuru bo sabule Ashok Bhattacharya song hai borok rok. Rokto dibo, ADC dibo na. CPM ni ha. Na to lachi CPM ni jara jara ex MDC wng thangnai rok. O achugwi khijaknai song rok. Bui bai bui achugwi khijakna simi chugo baksa baksa CPM leader rok. Bumung ba am hai, chehara ba am hai, tomung ba am hai hai si. So aboni bagwi kisa lachinani bo swrwngdi hai se. Dopha o kunu contribution khaimaya hwnkhai kunu lab kwrwi. Borok muni sunga achai phaiwi. Tini jotesto bubagra chesta khai tongo, jotesto bubagra fight khai tongo. Bubagrano chwng jotesto logi ri thanai, thwiyasak logi ri thanai hai se. Abo norok nuknai guarantee tei warranty ni bisingtwi norok nuknai hai se. Ticket da man, ticket da maya abo matter ya. Kintu dophani bagwi contribution samung khainani bagwi haino nono lukurok sinai hai se. Nini samung bai, nini behavior bai nono bui haino sinai thango. Whether nwng aroni quality da quality ya hai se. Tini jekunu jagao jekunu andolon khaidi, YTF, TWF, Tipra Motha. Tei kunu kwrwi, zero. Kokborok Roman script, YTF, TWF, Tipra Motha. Again jekunu andolon khaidi, bebakno YTF, TWF, Tipra Motha. Daityo le chini simnang tongsino. Bubagra simnang daityo tongsi je omo bai choba khainani. Norokni kunu se kwrwi khe, oro kunu contribution kwrwi khe. Political party simi hamjak laiye, BJP khaipo, CPM khaipo, ha, amtwi simi tonglaio. Ulo jora lai thangwi regret khai tam lab manai, kichu lab mani hai se. Sobo bai ang koinani muchungo, panic nani kunu kok kwrwi, kunu wana nangya, chini choba chwng mwthakya kho hai se. Indefinite period ni bai ya phano, chwng tini sak jora Government of Tripura ni official jong hoite chwng naising tongnai. Naisingmani bisingtwi tongmano amo chini bagwi chini kunu solution rimai hwnkhe. Chwng joto district o tala rwnai, tala riya phano nangkhe block, road block phano khainai hai se. Karon this is too much. Chwng belai, chwngno belai bui thwngtokjak hai se. Chwng bo thwngjakna akai khe tabuk. Even kwbangma, not from Tiprasa community. Wanjwi bosong borok bai chwngno sao, phone khai sao. Chwngbo nongno support khaio. Nongni je demand, nongni je naharmung, nongni Greater Tipraland naharmung chwngbo accept khaio. Chwngbo hamjago nongni demand no. Kwbangma wanjwi borok hamjaknai tong hai se. Kintu chini Tiprasa rok se bujiya, ambai hai wngo hai se. Kubui kok sana thang khe abo kubui hai se. Kwbangma chini mondol president hinwi tam tam kwbangma tongo. Uneducated people. Kunu kwrwi, kunu sense kwrwi. Bongni lokho, bongni uddesyo, kaisa naharmung vote bachanani bas. Tei kunu saimaya borok dopha tamwi tong, dopha borok kwrwi tong, borok kichu saimaya. Mane duri rwi digira riya mungsa. A tulana o choli tong. So, abo bai no, my dear people, not to get any confused, kunu confusion kok kwrwi. Norok ni chinta tongdi. Dopha salsa success wngnai hai se. A poito chawi bwkhao metha tongdi hai se. Salsa chwng success wngnai, chwng thansa ko tong hwnkhe. Kintu chini thansa no kwbangma bui swbainai, chesta khainai. Abo se chwngno komjuri khainai nainai hai se. Amhai khe kwlai tong hwnkhe, chini bai kunu profit wnglak. Je kunu manthai se chini Greater Tipraland wngthung, Tiprasa Accord wngthung, Tipra Motha khainai rok chini benefit wngna ba. Sara Tripura ni Tiprasa rok benefit wngnai. Abo bubagra naharmung hai se. So aswk kok sawi nung nang kok kwchano muchungo. Bwskangni choba wngkha hwnkhe bwskang chwng choba khaipinai norok ready tongnai hai se. Phunugwi rwnai bubagrani warriors rok bomo hai se. Aswk lightly khe ta uansuk tong Government of Tripura chwngno solution rwdi haya hwnkha hwnkhe ulo oboni daityo Government of Tripura wngnai. YTF, TWF, Tipra Motha wnglak hai se. Abo kisa kaham khe khnanai wngthung. And even please pass this message to everyone. Let the people know what the truth is. Kubui tamo lukurok sitong hai se. Hambai jotono, bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lokthung.